Hallelujah. But the origin isezwini bazalwane. Let's listen, let's read the Bible. That's our way, that's our manual. Hallelujah. Imanual wethu ukuze sihlale kakuhle uNkulunkulu. Ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kwethu. Mamela, uNkulunkulu akathethe esazekeni sakho uma usenza into. Hallelujah. You need to pray more. You need ukuzila ukudla. Hallelujah. Uyamdinga uNkulunkulu athethe empilweni yakho. Ufanele abe khona athi hayi, athi ewe, ube nesazela. Eh tata, xa uza kwenza into erongo ungabi nasisazela. Loo nto ichaza ukuthi uNkulunkulu akekho. Jonga, mamela. Abantu abangenaNkulunkulu akanasazela sebuya emsebenzini kungwelehlanu iwejisi yakhe ayityele etywaleni iphele ngomvula afune isikhaftini endlini. Isazela sikho. Unabantwana uzele lo muntu. Haleluya. Angalala endlini iveki yonke enenkosikazi phaa endlini. Angalala endlini. Isazela imxelele ibuya indoda. Haleluya. Ithi le nto kuye uyindoda. Amen. Akanasazela. But xa unoNkulunkulu uba nesazela bazalwane ayikho into ongayenza. Mamela noma ungayenza ugqibe uba ungenasazela. Awukho wrong because awunaThixo. Hallelujah. But xa ikhona uThixo waziqonda kakuhle. UDavid uthi kutheni le nto beqolwa kangaka uThixo engumoni. Lithi iBhayibhele isazela sakhe besithetha naye. Abuyele kuNkulunkulu athi ndonile. Hallelujah. Ndonile. Umzalwane ongakwazi ukuthi xa onile abuyele kuNkulunkulu. Lolu lawulo uNkulunkulu athetha ngalo lukhona ngaphakathi. Haleluya. uNkulunkulu uyathetha abazalwane, uthetha ungekayiqali uyenza. Uthi usoyenza uNkulunkulu uyathetha kuwe. Haleluya. Uthi hayi ba uthi hayi. If wenza kakuhle uthi continue. Well done my son or well done my daughter. Haleluya. Uyenzele into unesazela esitshani esiphilile. Ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kwenu. Mamela. Akekho uThixo ongaphezu koThixo ohlele esazeleni sakho. UThixo okwaziyo ukuthetha nawe uwedwa. Haleluya. Kodwa uThixo athethe nawe athi rongo le. Uqala uThixo usendlini, uzilelele endlini yakho. Haleluya. Athethe nawe sazelela uNkulunkulu athi le irongo. Haleluya. Yiyo le iBhayibhile lithi wayi womzalwane mayibe nguhayi ewe kamzalwane ibe ngubani? Ibe ngu-ewe. Haleluya. Because uThixo uyabusa abazalwane nempilo zethu. Uyabusa. Haleluya. It's his kingdom. Haleluya. Uselawulweni lakhe. Inkosi kaManisikalele. Uselawulweni lakhe. Ithi iBhayibhile ke noma angalatha omnye umuntu athi nabuya. Haleluya. Bukumkani kaThixo okanye nabuya ngaphaya. Haleluya. Uthi ningabi navuzo. Khawuphinde uverse 21. Verse 21. Kananjalo akuyi kuthiwa nalu apha naluya phaya. Akho ndawo ilawula bhetele. uNkulunkulu. Hayi mina ngizawubheka eNigeria ngoba uNkulunkulu ulawula bhetele eNigeria. uNkulunkulu usesprayini. Akathi manzi athandazelwe uThixo wethu. Akathi izintambo zithandazelwe uNkulunkulu wethu. Mamela, uma umthandazo unamandla udlula ngapha kwentambo. Haleluya. Udlula ngapha kwantoni? Kwentambo. Akazidingi ezi zinto uNkulunkulu. Ezi zinto abantu bazenzayo, ezi zinto abantu bazifakayo, mamela, akazidingi empilweni yakho. Ikhuselo lakazulu. Haleluya. Ukuze ibe nguwe noNkulunkulu. Inkosi kamayisikelele. Lakazulu ikhuselo ukuze ube nguwe noNkulunkulu. Wayefela nonke Yesu. Haleluya. Kungabikho enye imediator but only Jesus become a mediator between you and God. Nkosi kamanisikelele. Today inganga abantu bangamkhonza uThixo ngokumazi. Uyazi lithi iBhayibhile uPaul wafika kwenye indawo ubhaliwe kongaziwayo uThixo. Ngesiqithi seAreopagus. Haleluya. Lithi iBhayibhile wafika ubhalwe kongaziwayo uThixo. Wathi yimani ke mna ndinaziselo Thixo. Haleluya. Abantu bayakhonza bazalwane, bayakhonziswa. Haleluya. Bayakhonziswa abantu. Bathi bakhonziswa koThixo abangabazi. Haleluya. Bakhonziswe koThixo abangabazi. Zininzi iinkonzo ziyabona nasemathafeni kugcwele. Haleluya. Abantu bayakhonza, bakhonza isithixo. Inkosi kaMayisikelele. But there is one thing. Uma uyazi inyaniso, uvumele uNkulunkulu alawule empilweni yakho. Haleluya. Uma umamkela uJesu, khawumvumela athini alawule. Khawuvumela isazela sakho, khawusenze sibe flexible kuNkulunkulu isazela sakho. Ukuthi uNkulunkulu no. U-understande kakuhle noma uyenza le nto, but uNkulunkulu uthe no. Ungamthukisi uThixo sasa. Haleluya. Zininzi izinto esizenzileyo njani. UThixo sithi hayi. Uqhubeke kuyenze. But yasibona isazela and ayikonwabisi le. Haleluya. Ayikonwabisi. Usafuna okulunye ugwebo, uThixo sekugweba ngoku uyenzayo le nto. Funa uphinde ugwebe kodwa uThixo uyakugweba ngoku uyenzayo. Uthi hayi. Haleluya. Siphila kwixesha lokumazi singabi zifeki bazalwane. Kodwa ube umzalwane omvayo uhayi. Umzalwane omaziyo u Haleluya. 22. Verse 22. Ke wathi kubo abafundi, kuya kufika imihla eniya kunqwenela ngayo ukumbona, nokuba mnye umhla wakhe, unyana woluntu, ningawuboni. Haleluya. Kufanele ke nabazalwane uYesu wathetha kubo wathi bazalwane nihla nisenyuka nifuna imiqondiso wathi akho mnamnye umqondiso eniyawufumana ingenguyo longayona ehleli intsuku ezintathu esiswini sentlanzi. Haleluya. Kukho ixesha abantu abafuna ukubona umhla kaJesu ngenxa yezinto ezenzekayo ezimpilweni zabo, ngenxa yezinto ezenzekayo phezu komhlaba. But lithi iBhayibhile bangaboni naye into iyakwenzeka ngelo xesha. Mamela, kukho ixesha apho azawuthi uJesu hands off, athi naba abantu endibathumileyo hands off. Usenentlahla umntu athelele avusele izwi likaNkulunkulu lithi bheke enkonzweni, because kuzixesha athi uJesu hands off, ingenzeki loo mana athi akhona amadoda endiwathumileyo. Haleluya. Usenentlahla umntu athi ukuze akuthandazele, because abantu bafuna uprofetwa ezintsuku. Haleluya. Bafuna iziwasho. Ninzi into efunwa ngabantu, abamfuni uNkulunkulu. Haleluya. Awukwazi ufuna izinto zikaThixo, uThixo ungamfuni. Awukwazi ufuna izinto zikabani, uThixo ungathini. Haleluya. Zonke izinto zisesandleni zikaThixo bazalwane. Mamela, uma uThixo ekuzala okanye ekudala, ukudale nayo yonke impumelelo yobomi bakho. It's up to you ukuthi uvule amasango. Haleluya. Uvule amasango because udalwe nayo yonke into oyidingayo ebomini. Haleluya. But it's up to you ukuthi urelease zonke izinto zakho zikhululeke. Inkosi kamanye isikhathi ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kwenu, ulawulo kaThixo luphi lungaphakathi kwenu. Andijonga amehlo abantu ukuze izinto nizenze kakuhle, kodwa niphila nesazela esiphile ukuthi wenze kakuhle. Sonile bazalwane, ungasibona simile sishumayela. Haleluya. Ucinga fama mhlawumbi sazi, that's why siyayazi le ndlela, akukho lula. Haleluya. Hleli ixesha elide tata ndingashumayeli, 6 years ndingashumayeli ngenxa yokwenza kakubi. Haleluya. Andinakwazi ukuma phambi kwabantu abakaThixo ndisiva kakuhle ukuthi andikaxoleleki. Haleluya. Ndisiva kakuhle ukuthi andikenzi kakuhle. Kufanele uphinde ubuyele eliweni owaxhawula kulo, uhlale phantsi, uzithobe, ube kuthi Thixo kuncede. Kubuhlungu into yothi uzibona ukuthi awenzanga kakuhle, uphinde ume phambi kwabantu ushumayele. Seyisiqhelo le. Asiyenzi ngawuqhela bazalwane. Khawumamele lo uthi hayi, khawumamele uthi ewe. Uvumela ubukumkani bukaThixo bulawule ngaphakathi kwakho. Omnye akuqala athi awayi. Wathi izwi kaNkulunkulu litsho. Haleluya. Haleluya. Namhlanje khani ukujongeni ubukumkani bukaThixo ngaphakathi kwenu. Haleluya. Lithi elinye ivesi phaa encwadini endumiso mangena unyana uhleza qumbe litshabalala endleleni. Evesi ka-12 phaa. 2 verse 12 baliphazama. Mangena unyana hleza qumbe litshabalale phi endleleni. Haleluya. Hey. Kuba ungamazi uThixo. Abantu bahlala senyuka ngenxa ungamazi uNkulunkulu. Ibalulekile inkonzo yemfundiso yaphakathi evekini. Haleluya. Abantu khe bafunde ukumazi uThixo ngekwezwi. Hayi babavuthe. Amen. Siyayibona ke uhlabela bazalwane bonke umuntu avuthe. But eyona nto ibalulekileyo ukuthi kuhlale ingcambu yokumazi uThixo ngaphakathi. Ithi le nto noba sekungasekho bantu ikuthume. Haleluya. Ikuthume. Sekungasekho bantu le nto ikuthume ukuthi uThixo kanene ngubani. Ukho ufuna ukumazi. Ufuna uba deep uThixo. Inkosi kabensikelele. Bazalwane, kukangako mani egameni lenkosi Yesu. Ndiyabonga uThixo ubeke loo mazwi empilweni. Ndiyathanda ukuthi abantu bamazi uThixo. Nam ndandikhona kweso siqithi saseAreopasi ndikhonza kongaziwayo uThixo. But God help me. Khona amadoda bendingumfundisi waseZiyoni. Ndangubhishophu eZiyoni. Haleluya. EZiyoni. Ndathi ndakuyiva inyaniso. Ndabeka phantsi ububhishophu. Ndabeka phantsi umfundisi baseZiyoni. Haleluya. Ndawuqala phantsi ndaba ngumzalwane. Haleluya. Ngoba ndivizwe. Inkosi kabayisikelele. uthixo uyandinceda namhlanje. Since then I don't regret my decision. Hallelujah. I don't regret my decision.